Minum es langsung batuk. Ayo loh, siapa yang langsung panik tiap habis minum es terus tenggorokan gatel? Tapi faktanya, es itu nggak otomatis bikin batuk kok. Batuk tuh biasanya muncul pas daya tahan tubuh kita lagi turun, atau tenggorokan emang lagi sensitif. Jadi yang salah bukan esnya, tapi kitanya yang lagi lemah. Sebenarnya nih ya, es tuh nggak langsung bikin batuk. Batuk muncul kalau kamu lagi drop daya tahan tubuh atau tenggorokanmu lagi sensitif. Jadi bukan salah si esnya, tapi kondisi tubuh kita yang lagi kurang fit. Hehe. Ada juga orang yang alergi dingin atau punya riwayat asma. Nah, mereka emang bisa batuk karena dingin. Tapi, keur urang sehat mah, minum es teu masalah. Asal bersih, jeung porsina teu kaleuwisi. Hehe. Penelitian nunjukin suhu dingin bisa memicu kontraksi otot saluran napas, tapi cuma di orang yang emang punya alergi dingin atau riwayat asma ringan. Jadi, teu kabeh jalma bakal langsung batuk mun nginum es. Kesimpulan, minum es boleh aja, asal tubuh kamu lagi sehat dan esnya bersih. Yang bikin batuk itu bukan esnya, tapi sistem imun kamu yang lagi ngedrop. Jaga imun, jaga gaya hidup, jaga tenggorokan. Hehe. Jadi, kamu tim es bikin batuk atau tim es is life? Hehe. Coba tulis di kolom komentar pengalamanmu gimana pas minum es, apakah langsung batuk atau malah seger pisan? Hehe. Share juga ke temanmu yang masih nyalahin es tiap batuk biar tercerahkan.